Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat jamaah subuh Nur Jihad yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali marilah sama-sama kita mengucapkan puji serta syukur kita atas kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita masih Allah berikan badan yang sehat, iman awak semoga tetap kuat, istiqomah kita mengarajuan segala suruh, meninggalkan segala tagah. Salam dan salam kita kirimkan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umat manusia dari zaman kegelapan, dari zaman jahiliyah kepada zaman yang terang benderang yang berilmu pengetahuan seperti kita rasakan sampai saat kini. Bapak-bapak, ibu, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ayat berapa jua lain? 111. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakima. Sadaqallahul azim. Pendek ayat 111 surat An-Nisa. Kata Allah Ta'ala, wa may yaksib ithman. Siapa yang mengerjakan, siapa yang melakukan dosa, fa innama yaksibu ala nafsihi. Sesungguhnya apa yang dia usahakan itu, apa yang dia kerjakan, apa yang dia lakukan dosa tersebut, bahayanya adalah ala nafsihi. Dosanya itu adalah untuk dirinya sendiri. Apa akibat dari konsekuensi dari dosa yang dikarajon tadi? Yunyo nama nangguang. Tak dulu dibebankan kepada orang lain. Tak dulu. Sia nama ngarajuan, inyo nama narimo balasan. Inyo namanya mai, inyo nama nuai. Sia nama nanam, inyo nan panen. Kalau nanyo tanam tu adalah perbuatan dosa, maka inyo nama nangguang dosa tu. Tak dulu dipindahkan ke orang lain dah. Tangguang surang. Tu bah tu kalau seandainya awak sebagai katakanlah suami, apakah nanti akan menanggung beban dosa istri kalau istri berdosa? Iya tu enggak? Awak sebagai dua anak berdosa, banyak dosa anak. Apakah dosa anak awak lah menanggung? Awak duduk hukum dulu soal mendidik bekola cici. Nan dosa sorang-sorang tu tangguang dek sorang-sorang. Dosa anak tangguang lo dek. Inyo nak mengarajuan. Dosa bini tangguang lo di bini itu. Ada dulu kau babana ke laki tu. Cadiak mana bersih tu tu. Ke laki jadi babana dosa. Nyobu dosa banyak-banyak kau kan awak nangguang lemah je. Laki awak menangguang lemah je. Jadi onggok hukumnya, siana mengarajuan dosa, ia nyona berdosa. Apakah itu anak
apakah itu istrinya, apakah itu keluarganya, nyo nama nangguang masing-masing. Tak bisa lo dipindah ke orang dah. Jadi dosa anak tak bisa dibebankan ke orang tua dah. Dosa istri tak bisa dibebankan ke suami dah. Dosa tanggung surang-surang. Tapi persoalannya, duduk berikutnya adalah, dek karena awak sebagai orang tua ko punya kewajiban maja anak. Orang tua ko punya kewajiban mendidik anak. Di malah tak dosa kalau induk jo ayah rajin baik badai. Anaknya padianya baik dosanya. Ndak nyuaja anak dah. Dosa mengabaikan amanah nan ditanggung dia ayah jindu Dek kanonyo ndak maja anak Dek kanonyo ndak maja bini tanggung dosa tu. Ada dosa na tanggung dosa nyo ndak maja. Kan awak disebut ma kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kasadua awak ko kan pemimpin. Awak sebagai induk dari anak awak. Awak sebagai ayah dari anak awak. Berarti awak pemimpin di rumah tangga. Awak sebagai suami dari istri awak. Berarti awak pemimpin dari istri awak. Bini membuat dosa. Abah sesuruh lah tu taruhnya lah. Satolonya menyuruh bini itu membuat dosa. Dibuat dosa di bini ego. Karena dulu orang mah dilacurnya bini dijual bini nyo lalu rumah. Bini dijual. Dapat piti de bini itu antuk nyolo. Itu baru nyo manangguang dosa itu. Tapi nyo baik-baik bini dia nyo malalai. Membuat maksiat abainya. Nak nyocuan dah berarti itu manangguang dosa kelalaiannya. Dek karena nyo indak menjalankan tugas dan amanah sebagai pemimpin. Karena sebagai pemimpin melekat amanah, melekat tanggung jawab. Ba'a membimbing orang rumah supaya menjadi baik. Ba'a mendidik anak supaya menjadi anak yang soleh. Maka dikatakan Allah Ta'ala, Qu anfusakum wa ahlikum naro. Jaga dirimu. Nak diri awaknya dah. Alai. Jaga pula keluargamu supaya terhindar dari api neraka. Jadi ayat Al-Quran ada tu 3 atau 3 surah mungkin ditemukan wala taziru waziratu wizra ukhra. Ada dalam surah Al-An'am, ada dalam surah Al-Isra ayat 15 bahwasanya dosa seseorang tidak bisa dialihkan kepada orang lain. Dosa seseorang tanggung sorang-sorang. Namun awak ya menanggung dosa awak. Awak kini ke surau, lah diajak anak awak, lah diajak keluarga awak, ndak aja mau tu dosa tanggung deh. Ini menyimpang je lah. Dari kecian kalau tunjuannya, hanya anggannya baru lah. Tugas awak lah lapih. Tanggung jawab awak lah majanya, lah mengiaknya. Tapi tentu awak tak bisa berhenti untuk mengiak anda. Karena memang kalau soal hidayah itu Allah yang punya kuasa. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha la yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau tidak akan bisa memberikan hidayah walaupun kepada orang yang engkau cintai, yang engkau sayangi, keluargamu, anak-anakmu, pasangan hidupmu, tak bisa awak memberikan hidayah. Awak menyampaikan, awak mendidik. Jadi bahasa awak kalau guru karajoy maja, guru karajoy mendidik. Soal orang kau pandai, soal orang kau mendapat hidayah, itu Allah lah yang punya kuasa oleh. Dokter kemampuannya hanya mengobati. Soal pencegahan itu adalah Allah. Awak tugas awak mencari rezeki. Tugas awak bau sahu.
Untuk soal bara rezeki nan akan awak terima, tu tergantung no rezeki awak yang Allah berikan. Dah boleh lo bingit-bingit dah. Dapat awak kini 1 juta, nak awak 1 juta, dapat lo nak lain ada 20 juta, dapat lebih. Yo situ lo rezeki. Ada jangan awak mensyukuri anan Allah berikan ke awak. Kan ada contoh-contoh mah ada nak kene dia cek peti 10,000. Senang dapat peti 10,000. Kumpulan nak bertiga wak. Dia cek 10,000. Lalu kemudian anak-anak kedua dia 15,000. Mencalialah anak menerima 10,000 ko. Dia 15,000 pe dia. Anak kedua terus senang dia lebih banyak dapat dia anak pertama. 15,000 pe dia. Dola anak ketiga dia anak di kumpulan nak bertiga ko ada 20,000. Kira-kira anak nomor 1 dan nomor 2 kau menjadi anak ketiga bah bingi. Makanya awak memang agak acok bingi jo rezeki orang. Lupa awak mensyukuri nanti awak. Ya banyak mengalua awak kau. Banyak menceliak nanti orang nanti awak nanti terceliak awak. Kalau seandainya awak mensyukuri nanti awak, di sinantulah kemudian Allah akan berikan tambahan. Tapi dia awak kan kado menceliak dan kurang je. Kurang menurut ukuran. Kurang menurut jumlah. Padahal dibanding lo ke orang lain, awak dapat 10,000 orang dapat 5,000 nya. Ada orang dah dapat kan? Tapi kan di situ ndak mensyukuri. Engkau kalau soal rezeki ya Allah yang memberikan awak berusaha. Ndak bisa lo awak begini begitu segala macamnya, ndak bisa sama rezeki seseorang. Kadang-kadang orang sama pada karajunya, payah sama, pulangnya sama, ikut segala macamnya, kebahagiaannya bisa berbeda, rezekinya bisa berbeda, jumlah anaknya berbeda dan segala macamnya. Tak bisa semua. Jadi makanya tugas awak adalah menyampaikan, awak sampaikan ke anak awak, awak sekolah anak awak, awak mengajian anak awak. Itu dulu. Kau anak ada bahasa sekolah anda, anak ada cara mengaji dah. Tentu yo ya. Keringkangan kena, kerongan kena. Kemudian sambayangan kata tahu deh, mengaji ke pandai. Ini ada bahasa anda. Berarti awak sebagai orang tua meninggalkan kewajiban, meninggalkan tanggung jawab dari mendidik anak. Di situ karena dosa awak. Akhirnya anak awak berdosa. Anak yang berdosa mengalahkan dosa itu tadi, iyo untuknya dosa tanggung lo deh. Karena manusia kau ada dia akal, disuruhnya pikir, disuruhnya baraja. Itulah perintah agama, makanya disuruhnya mencari pengetahuannya. Di sekolah kemudian dikatakan Allah, wa may yaksib ithman. Siapa mengarajuan dosa, siapa memperbuat dosa, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi. Berarti akibat dari karajuan itu adalah untuk diri. Tapi bapak-bapak, ibu, contoh awak punya anak, awak rajin, anak awak tidak rajin. Awak membuat pahala, anak awak membuat dosa di rumah dia tu. Nyo tinggal di rumah awak. Lalu kemudian awak lai majanya jo. Indak jo dah. Dek gara-gara perbuatan dosonya tu tadi, walaupun inyo nama nangguang dosa itu nanti, tapi akibat dari dosa nan inyo masih samo jo awak di rumah, kadang-kadang berdampak lo kawak. Jo contoh anak awak pemabuk, anak awak pencilok, mau menarkoba. Beko bisa saja punya awak yang dicilok atau punya orang lain yang dicilok tapi nyo anak awak tinggal di rumah awak, akhirnya nak kenelo ndak awak dampak ada. Kan elo dampak. Kok soal manangguang dosa mencilok itu yo nak manangguang. Ndak awak kan manangguang itu dah. Tu nyo nak ngarajuan mah. Tetapi nyo kan anak awak. Tu akhirnya siapa mencilok petang tu ya. Siapa bampuk petang tu. Siapa narkoba, siapa tu anak siatu je. Anak sianu je. Tak sabui juga nama awak. Tak sabui kasada apa lagi awak di Minang ko rasoi banyak ndak nama awak ada mama kanai. Min tuwe ke baku kanai.
Nak pisang satu ya. Tak kai sadoi tak bau-bau sadoi. Terjadi tercemar nama. Dek gara-gara namanya kok nilai setitik apa? Nilai setitik rusak gulai sabalango deh. Susu. Dah gulai deh susu. Pakai sabalango lo susu. Jadi dek gara-gara anak waktu nyo nambah buat dosa, inyo babek maksiat, maka kemudian walaupun inyo nama nangguang, tapi dampaknya berdampak lo kawa. Takkah tu lo masyarakat di kampung awak, inyo nama babek dosa, mangana mai bebo si ko mau makan mau buat keributan, mau buat konar ko segala macam. Inyo nama nongon dosa itu. Inyo membunuh orang, memaku orang, memangga orang, inyo menengok dosa. Tapi kan rusak lo kampung awak. Berdampak lo ke kampung awak. Babe dosonyo, babe maksiat deh. Ndak inyo je nak kena hukuman dah. Karena lo awak sekampung deh. Ayo, mangko di situ itulah ada kepedulian anak cucu kamanakan awak diajar, dididik supaya menjadi tahu dan menjadi orang yang soleh. Kemudian warga masyarakat awak di kampung tak kata pulau, kok ada kemungkaran di buat kok ada maksiatnya buat ditagahan. Walaupun inyo nama ngerajuan itu badoso untuk inyo nama nangguang, inyo yang mempertanggungjawabkan, tetapi akibatnya dampaknya berdampak lo ke kampung awak. Di situ onggo-onggo itu. Lah, kalau soal dosa inyo nama nangguang. Tetapi akibat dari perbuatan dosonya itu tadi, akibat dari perbuatan maksiat itu tadi, kadang-kadang berdampak kawa. Mengko fitnah atau azab atau itu musibah tu ndak dipilih orang-orang dia dah. Kok kampung awak kanan lah namanya kok. Dek karena perbuatannya membuat maksiat, tapi tentu tak bau lu awak, tak kanai lu awak deh. Mengko disuruh diri awak, jo keluarga awak dan masuk lo orang kampung awak. Mengko ada orang Minang ada bacoy kaluak paku kacang balimbiang tampurung lenggang lenggokkan dibok menurun kas sarwaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang orang kampung dipatenggakan tenggang kampung jangan sampai binaso. Artinya adalah awak didik anak awak, wajak kamanakan awak, kemudian awak sampaikan pula ke orang kampung awak. Karena kalau orang kampung awak kau tadi ada nama buat maksiat, membuat dosa, kampung awak kau kane. Anulah namanya berbagai macam lah cobaannya. Tu nak pilih-pilih genyo tu loh. Karena fitnah itu tidak hanya sampai kepada mereka yang melakukannya, kane lo na lain. Mengko hati-hati awak. Hati-hati awak menjaga supaya jangan adolo di pembiaran di warga awak. Karena dikatakan Allah Ta'ala, walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Jikalau seandainya penduduk suatu negeri beriman dan bertakwa, kalau beriman orang sakampungnya kuat di sana negari kuat atau sadaerah kuat beriman dan bertakwa, kasadoi dapat barakat. Mengko negari awak kini masih aman tanang karena masih ada para ulama, para santri-santri yang mendoakan supaya awak aman. Berarti dapatlah awak keberkahan. Dia karena apa? Penduduknya masih beriman dan bertakwa. Le masih ada orang sembahyang subuh, le masih ada orang beribadat, masih tajago lo kuat. Kalau banyak orang berbuat baik, banyak beriman, banyak bertakwa, kasado kampung salamai lo dia tu. Tapi beko kalau lama siapnya banyak lebar. Atau azab lo beko nak katibu. Banyak bala. Di situlah mangko kewajiban awak sebagai orang tua, sebagai mama, tokoh masyarakat. Kalau mama tentu juga markana namanya kok tokoh atau pejabat-pejabat bahas supaya mengingatkan ke umatnya, ke jamaahnya, ke warga dan masyarakatnya supaya beriman dan bertakwa. Walakin kadzabu,
Tetapi mereka banyak berdusta, banyak berbuat maksiat, fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Maka kemudian mereka akan merasakan akibat dari yang mereka kerjakan. Karena beko kena uji awak, datang cobaan, datang bala, anda pilih-pilih pasien tu manyu je lah, ikut tembak bala cara. Di situ dingian bahwasanya akibat dari perbuatannya tu iyo nama istilah dosonya nyo manangguang, tapi akibatnya berdampak lo kepada awak. Nah, berarti di situ ada kepedulian dewa ne. Dah boleh cuek dah. Dah boleh acuan-acuan nak waktu dah. Dia nak kemanakan waktu dah kau je lah. Lah mau makak-makak. Itu dikeceknya awak kepo, dikeceknya julit. Nak koti lah nak julit kalau sebut Nan jalan tugas awak mainan. Tak boleh la yadkhulul jannata man kana dayusan. Tak masuk ke surga orang yang cuek tu dah. Orang acuh tak acuh. Si anak dayus tu, nan dayus tu sebenarnya kalau bahasa awak inyo kalau kau rumah ndak cemburu ke rumah nama cuek nama itu. Atau mang ndak ada semacam malu doh kalau keluarga membuat maksiat dan segala macam nyo mencecengah tu dayus nama itu. Ndak peduli je doh koti je lah awak ndak anu awak tu doh nyo ke manangguang seorang nyo mah kan ada bahasa taka iyo doso nyo manangguang seorang tapi akibat dari perbuatannya tu itu berdampak kepada jiwa awak ge satu sekali dek kana itu. Datang malapetaka tu tu dah pilih-pilih lo malapetaka tu doh. Kasado di soso hewa la satu lawa mangko ingi sebelum kanai maminte sebelum nanyui mangko dijago diri awak, dijago keluarga awak, dijago masyarakat awak. Ada kehati-hatian di situ dan ada kepedulian. Ndak namuah awak lah mangat. Ditunjuk dikecek awak kanyo, dikeceknya awak cerewet, dikeceknya awak pemberang, dikeceknya pembangi nak Tungku Sulaiman tu mah. Ndak koti lah nak pembangi je lah dan jalan tugas awak lawan sampaian. Lawa ingat, lawa beritahu. Rasul juga begitu. Ya Allah, risalahmu telah aku sampaikan. Semua perintahmu telah aku kerjakan. Soal mereka mendapat hidayah, itu adalah engkau yang punya wewenang. Mengko, manih tada fa innama yahtadi li nafsi. Jadi, kata Allah Ta'ala di dalam surah Al-Isra ayat Mubaligh, manih tada fa innama yahtadi li nafsi. Sianan mendapat hidayah dari Allah, maka hidayahnya itu adalah untuk dirinya. Wa man dhalla fa inna ma yadillu 'alaiha. Sianan sase, yo kesesatannya itu berakibat terhadap dirinya juga. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Maka dosa seseorang tidak bisa dialihkan kepada orang lain. Dosa seseorang dia tanggung sendiri dan dia akan menerima hukuman dari perbuatan dosanya. Perlu awak bersihkan diri awak, dosa awak. Sadar awak berdosa. Nan awak je nak tangguang awak tu nang kana lain menumpang lo kawak. Aku ayo do nang ka menumpang pindah kawak kalau butang. Kalau butang awak awak bayi utang awak selama di dunia ke dah. Nan utang kau tetap bayi tapi utang ka berterima. Indah di dunia, di akhirat. Ndak tabayya dewa di dunia, ndak wa bayya di dunia. Tu apa bayya dia kira ile? Kalau ada pahala awak tu pembayya ke orang lain, pindah pahala orang tu ke awak. Kalau awak nan dipiutangan, orang butang ke awak, orang nan butang ke awak tu ada pahala Ayo itu nak pindah tu. Kalau seandainya nak ada pahala dah. Orang nak butang tu nak ada pahala dosa banyak dia. Awak ada dosa awak. Dosa awak tu pindah ke nyo. Itu dunia tu dek karenanya butang. Utang pembayar tu pahala le perbuatan. Nak dulu pahala dah. Nak kanyo gi hana mai. Ale buat tambah baban ni celai. Dosa bertambah. Kalau namanya hak adami, hablum minan nas, utang putang yo perlu kita selesaian. Akan-akan lah lihat, dia siapa butang saya. Dia siapa butang, awak bayar utang tu.
Nado sobok le keluarga dicari keluarga. Kalau indak je sobok keluarga basarakah wak bani lai mungkin kaman mereka surau atau ke tempat Baitul Mal yang lain untuk yang lain-lain lah kalau nak sobok dia wak. Tapi harus berusaha wak mencari tahu. Kan dia punya keluarga. Dia punya dun sana kecuali labi dun sana sadu labi ko segala macam. Tapi nak sebenarnya tentu dapat ne sia nak hutang tu nyo nak menerima ne. Kadang-kadang kemanakannya cucu tu nak lu tentu na dia relai antara kenyo nyo warisan tu indak tu. Mengko butang tu orang banyak butang lidah gigi lunak atau butang nak piakar tu sarui selobo Jawa datang ke rumah wa elo lunak gigi ya bana santiang ke bana. Tapi ketika lah kamu bayu utang mau nak sebut Jawa awak lu diberangnya tu lai. Aiko manusia kadang-kadang ada orang kata. Itu kadang-kadang itu ketika ketika kamu hutang tu datang disapu tapi adu-adu lah alasannya bebo lo sebenarnya kan tak para lulo mau popek tekah tu ni tu doa. Nama orang butang tentu dia lelo tapi orang nak butang kon entah lo pana aja butang ke bank lah je. Urusannya lah ditangkap orang bank tu. Ya diminta dia untuk kalarina dia bentuk aja. Awak lo nak diciraconyo, awak lo nak diberang aja. Piti-piti awak. Kau ya tikui ke balon itu. Iya nak kata-kata nak baik gitu. Nah elok. Tugas awak kan kata ya kadang-kadang itu baalai masyarakatnya kadang-kadang untuk baalai lain lah jadi alai. Padahalnya piti pambayi utang tu kok kecuali nyo bansai bana. Ia memang nak tabayi bantu edo. Tu bisa juga balapang hati kan. Anak do untuk makan lagi kapang palu agiah nanti kata. Wasarakahan nanti kata. Iko na lain tak beli deh. Onda ada beli iko ada beli nan utang ndak dibayar. Aduh nanti kata bakon. Nanawak na penting wabok lai. Berdoa awak berlindung kepada Allah Taala jangan awak tak katu ne. Kau butang awak tak kenal utang awak ne. Jangan tak banyak tu kan tak katu. Tibo piti hinyo kurang tak kenal piti orang kenyo dak kenal. Iko. Tibo kebaikan hinyo kau orang tak kenal deh. Tiba kebaikan orang kenyo dah takana. Mangko kini wakana sebenarnya orang tu banyak lo membantu awak berbuat baik awak gadang dalam masyarakat. Bu makana tadi tu diri yang boko banyak dibantu dalam masyarakat. Ya banyak waktu tu untuk umur orang banyak lo. Dek karena semua kesempatan dari orang banyak. Kau kuliah dibantu dek negara. Kau ikut kehidupan segala macam banyak dibantu kau tahu jodoh diri awak tahu juntuang. Ambil kau lah jalannya berhutang. Bagak lo lai. Muncungnya lebih tajam lo pada awak lai. Berdoa awak berlindung kalau Taala jauh ni kata kata. Jadi kalau dosa orang kalau hutang orang berhutang bisa saja nanti nak do palue dosa orang nak mampu hutang tu pindah ke orang nak berhutang. Tapi di luar itu tanggung masing-masing. Nah, contohnya kini ada dua samang kecil dua samang kalau jual aku buatnya aku aja. Ada tunggu dosa kau aja. Bisa nak tegak tu? Tu akan jual awak anak do dia satu dan dia kena suruhnya dia mengarah jualnya disuruh dia dua samang nama atasan pimpinan tidak bisa. Awak nak mengarajuan sebagai anak buah dan disuruh ada dosa sama ubek dosa tak kata ni, you tanggung dah awak. Kau hati-hati. Risiko kadang awak berhenti lo. Gigit lo kan. Di situ tu lah risiko dah mana kau pikiran. Ya, betul ke atas. Dia anggap kalau babek maksiat la ta'ata li makhlukin bi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan bagi makhluk untuk durhaka atau berbuat maksiat kepada Allah. Kau kunci Bantia lalai. Karena la ta'ata tidak ada ketaatan li makhlukin bagi makhluk siapapun itu bi maksiatillah bi maksiatil khaliq. Kalau seandainya makhluk kau menyuruh awak untuk berbuat dosa, maka di situ tidak ada ketaatan. Ketaatan itu ada kalau perintahnya adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Di situ enggak Di situ duduk
Jadi di dalam syariat Islam, di dalam agama awak, ketaatan awak itu adalah yang berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tapi kalau membuat dosa, kemudian membuat maksiat atau melawan agama Allah, tidak ada ketaatan di situ. Tak masuk suami sendiri. Mau suami sendiri, awak contohnya elok disuruh membuat dosa dia suami awak. Oh, nak kepada para lu awak patuh je ke perintah dia tu. Nang kau menunggu dosa awak, kau dia laki kau mah je, dia nak menunggu dosa je. Akar rajuannya lah tu je. Tak bisa dosa tanggung surang-surang. Jangan kau dosa bini kau laki nak menanggung. Bini nak buat ambuan menanggung itu amannya tak ada tu. Oh, dosa anak buah kau tanggung di atasan. Nan atasan tu tadi sebagai pemimpin, inyo tidak amanah menyuruh orang berbuat dosa, tut dosa. Nan awak sebagai operator, sebagai pelaksana tanggung lo dewa. Jadi nak do bahasa istilah hari lain, nak kan ambo rumah, akan dua samang boy mah. Ndak. Walaupun beko dalam bahasa hukum, ada bahasa hukum pemerintahan itu bahasa hukum positif. Sian mengarajuan, kau nak buat atas perintah saya kuah di kaja-kaja sudah kasih alai itu. Batali tali. Kalau seandainya awak disuruh bebek maksiat, nan awak mengarajuan kau awak lo nama nangguang dosa awak. Maka dikatakan Allah Taala, wa may yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi. Siapa mengarajuan dosa, mangko inyo nama nangguang dosa. Bahaya akibat tangguang dosa adalah inyo nama mengarajuan. Tangan nama biak, yo tangan yang bertanggung jawab. Muncul nama cek, muncul nama bertanggung jawab. Muncul siapa? Muncul awak nama cek. Tangan siapa? Tangan awak nama biak. Jadi onggo-onggo di situ. Barak konsep tadi itu. Konsepnya pertama bahwa setiap diri akan memikul dosa sendiri, dan dosa orang lain tidak bisa dipindahkan kepada orang lain kecuali bagi orang yang mempiutangkan sesuatu. Piutang ndak do dibayar de orang nak butang, kemudian orang nak butang ndak dolo pahalue, maka dosa orang nak mempiutang kau bisa dipindahkan kepada orang nak butang. Suami tanggung dosa sendiri, istri tanggung dosa sendiri, anak tanggung dosa sendiri. Mereka menanggung beban dosa masing-masing. Anak kalau tidak diajar, lalu kemudian yang bebek maksiat, maka tanggung orang tua atas amanahnya sebagai orang tua, sebagai pemimpin, itu tanggung dosa, tidak peduli terhadap kepemimpinannya. Atau suami kepada istri, istrinya tidak mengarajuan perintah Allah, you dosa tanggung di istri. Tapi kalau suaminya anyang-anyang ya, tidak pernah lo menunjuk ajari bini, berarti tanggung lo denyo dosa suami yang tidak menjalankan amanah sebagai pemimpin. Tidak lo bisa ada gara-gara bini yang berdosa terus pindah ke laki, tidak. Tanggung sorang-sorang. Lalu kemudian kau ada atasan awak, pimpinan awak menyuruh maksiat, you tanggung lo dewa. Tidak ada ketaatan awak bagi makhluk yang memerintahkan awak untuk membuat dosa kepada Khalik. Itu onggo-onggo karena setiap dosa dipikul oleh masing-masing kita. Tapi awak nak boleh cuek, nak boleh acuh tak acuh akibat dari nan membuat dosa tadi, dan itu nyo seorang dah berakibat lo kadang-kadang secara keseluruhan. Itulah renungan bagi awak supaya diri awak menyadari bahawa semua perbuatan awak tu akan dimintai pertanggungjawaban. Kalau lelok nak karajuan, maka akan diberikan balasan kebaikan. Maka kalau nak buruk karajuan, yo awak lo nama nangguangnya dosa awak puluh. Allah lah menyebutkan ditampian orang nak bersuku ke dalam neraka. Semoga awak dihindari dari neraka. Waqina adzabannar. Ya Allah, pelihara kami, hindari kami dari azab neraka. Yo. Masalah bantuan Pak Nasko. Dia dari keluarga yang merasa tidak mampu, suka minta bantuan ke Pak Nas. Yo.
di Basnas kan persyaratannya nyagian kini go apa namanya Sholat, tandanya oleh sholat ya. berjamaah. Kuat. Inyo nggak ada berjamaah sekalian lah juga. Kalau tidak berjamaah kawat tekan. Kira-kira baat Betul-betul ya dialihkan. Nan jale dosonya na mengicunya na sama yang do inyo na meminta na sama inyo dosonya tu. Bukan salatnya bu, jamaahnya bu. Bukan taruhnya salat dulu. Salat lah ye. Tapi nyo berjamaah disuruh nak ada, tapi nyo minta salat berjamaah kan itu yang masalah. Nyo sabana lai ado solat berjamaah lai. Kan satu tulis setiap hari rumah. Saya sarayo kena sama jamaah. Tidak ada sekalian lah aja tapi. Oh kalau nak do sekali Allah dibuat berjamaah tu kan naik tu. Kalau nak pernah solat jamaah tu tulilo solat jamaah tu kan naik. Nah tapi kan kalau nyoleh semayang kadang-kadang Jumat kena berjamaah je tu. Hari raya boleh berjamaah je. Kalau lelaki kalau berusia kan ada semua sekali. Kau nak do sama sekali nak pernah nampak sama sekali nak usah ada giat. Tapi kau bulan Ramadan ke kena solat jamaah je tu. Kalau ada bagus. Persyaratan tu biasanya melaksanakan salat wajib boleh di pandai-pandai udah je boleh tu. Pokoknya inti benar untuk Basnas tu solat yang penting. Ya akhirnya konflik pribadi awak antaranya awak dinyo lah. Kan akhirnya merembetkan hal lain. Ayo, makanya di redaksi disesuaikan. Nyo sebenarnya kan itu motivasi orang kalau lah kadagia bantuan kan nyo muah. Tu caro dakwah majak nyo ibadat takatu. Di paso je takatu walaupun seharusnya kesadaran nyo tapi nanti jadikan takatu namanya. Mohon maaf kecian. Nyuruh orang nanti takatu lo kadang-kadang nak sembahyang. Itulah ni nak mengaji. Banyak di tempat kemiskinan tu biasanya orang yang Iyo, makanya didorong kini, mangko itu bahagian dakwah awak tuan-tuan karena apalagi zakat itu, tentu dagian ke orang muslim deh. Muslim itu tentu nak sembahyang. Itu makanya Yang berjamaah salat kan adanya. Lanjau aja kadang-kadang ada ibu jadi soalnya kadang anak lah mana rengek tapi lagi kesian deh bawa aku sembahyang ada kan yo bantuinnya aja nak bana, bantuinnya nak merengek na lain kau nak merengek na kere, orang sembahyang kau nak merengek na. Yuk kecian kayaknya visual nama merengek tu kami nak sembahyang kau anak kami merengek na babaan sembahyang lo lesuak supaya nak merengek anak tu itu lah. Jadi intinya adalah motivasi dakwah sebenarnya supaya mereka menyadari bahwa nanyo terimoko adalah harta zakat dari orang lain. Itulah model pembelajaran wak berikan untuk mendorong mereka menunaikan kewajiban. Kalau misal ya di sekitar awak lah. Yo. Awak kadang-kadang zakat tu awak sedia ya orang yang awak ada zakat. Beko asal tahu seorang dia nyolah seluruhnya bawa dulu tapi awak kalau tidak dia susah awak yang keceannya awak dan satu. Yo soal orang tak menyapu tu urusannya lo tu lah tu nak dipikir lah waktu tu lah awak pikir lah orang tak menyapu awak tu lah awak lah nampak niang deh nan jalai. Allah dia giah dia awak tu awak dia nonyo lo lah. Nyo sada bedo je dia kan je kau. Kalau dipikir je awak kada nak jadi sadualah je lah. Jadi intinya kalau soal zakat kalau diserahkan ke amil berarti amil yang menyelesaikan. Tapi kalau menyerahkan langsung kadang-kadang acuk takatu terjebak syanu dapet bang kono nak dapet. Wah harus berani ikut prioritas. Prioritasnya adalah kasiano, prioritasnya kasihko. Emangnya wak samo je tu kata katanya. Dikunci lah kalau zakat itu ada ketentuan asnaf. Zakat itu ketat. Besaran yang dikeluarkan orang yang menerima itu diatur. Tapi kalau sedekah saja, itu bebas. Orang miskin bersedekah, orang kaya bersedekah, yang menerima pun sepanjang untuk bermanfaat boleh-boleh saja. Tapi kalau yang namanya zakat, di situ ada petugasnya. Kalau zakat itu wajib terus terang, harta awak terus terang, bajale-jale, namun disuruh aja dah.
Tapi kalau yang nama sedekah, ancam bersembunyi awak. Anak tahunan tangan kita, ketika tangan suak baragiah itu inti. Tapi kalau zakat tu diaudit ada tuak bara piti awak kata doi. Sampai ndak nisab. Bara lo kadare, ada lo ketentuan pembatasannya. Jadi mangkonyo beda antar pendekatan penyalurannya pun berbeda. Atau jadi itu, zakat itu kan kadang awak tidak terlalu detail mana audit. Oh, apa yang dapat di awak. Cuman awak kira-kira sekian. Cuman awak takut kurang. Labiah ada apa? Labiah ada masalah. Jadi labiah dan inti dari labiah itu tadi, zakat kau memang ketat kau. Idealnya sesuai dengan perhitungannya. Mangko untuk menghindari itu labihan, beko jatuhnya di luar zakat itu berarti sedekah. Itu nan awak yang biasa awak pun kadang tak bisa. Yo, nan sedekah itulah nang kapunyo awak. Meruduan ini harto kau ini kan 3 kecil buya hamka. Harto nawa makan itu menjadi kotoran, menjadi Harto nawa tinggalkan menjadi warisan dan menjadi rebutan. Harto yang awak sedekahkan itulah untuk diri awak. Tapi kalau harto nan awak zakatkan itu adalah menunaikan kewajiban awak. Semua awak menyelesaikan kerja semayang awak runa wajib-wajib itu. Nan sedekah kau bonus-bonus. Itu nak untuk awak. Kan itu inti itu. Nang kawak bawa mati itu nanti iyo nawak sedekahkan, nawak infakkan, nawak kaluakan, itu nang untuk awak. Pi kalau nama nawak makan jadi halai. Jadi ciri, jadi kotoran. Nawak tinggal ketika awak mati, yang mati awak meninggal harta je besako. Itu menjadi warisan dan bisa juga menjadi pacakaan. Ribut deh. Tapi kalau lah nang kayo takana dewa hidup ke mati nanti awak akan menarimo dari anak nama nang anak punyo dewa serakahlah, infakkanlah, wakafkanlah, zakatkanlah. Itulah namanya kewajiban awak untuk kaitannya dengan harta awak. Lah itu kira-kira fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.